다보 그게 게스 파티 딱기 산바가 안 차고 혼나가니 마 베르마 모셔 아송노 루고 아버나 다보 성이다 guys lam sugono rongo tai sani katal blog ko engka bahai tongno ro kha khayo ka hamno tongna hine hingka ang tabu khai engko milok bokong obo milok buthai thai thika thina rai khata bu phang hingka obono songnani bagui snamna nai tongo hingka norok bai bo share khaine hine ang blog star khai kata hingka norok jajak hingka ba like khai ditai share khai di hingka angka ang tabu khai milok bokong snamna nai angka snam gana hingka norok joy sak nai tong di amnani hine songoi janani hine ang bahai ke songnai norok joto share khai tong nai norok kisa nai tong ja ja joy sak oke bulai tumani obo milok bokong milok hine sini nanti hine obo na tabu songai ta ko milok bokong namai kaya buku kuboi in kupe kaya ke blai ko milok bekreng ta milok bekreng songi jana lakong songi jana kikot he kikot ta kikot so kikot hin milok hilai milok bokong hin milok bokong gaban tau songnani ready khainai tam runai oro norok no share khai tongnai nai tumi moi butebe mosor huloi boksai ruka obo kutu khangkai phantok bai o lakong no runai mosor bai tui kutugui ma pore phantok bai o milok bokong no ready ta he tau khai kutugui tongo sutui rok som berma mosor asungno ruko tam phate khani kir thang gas la chi phate thanchi hor gana ton mani thaising go hor musungui ton man ta ang haksal no tono bahai ke tungui bo ingku kha phate ka gana o ha tolos ton bula sa oro hotchi khurui bahai ke oro tolos ton bula sa oro ton ma se bahai ke oro phate phaka mai thang oro se phate oro uri phaka oro age yang mui ingku tongta और तुम या ब्लासा तू यार तू या है मारन खबला और से जार और से ब्राइट टन लो भाई के आसो हाक्सल माने हत तुंगई और फाते फेका आंखाय भिडियो साबे दंताय आं आन मुइनो हाइसिंगो का यासको खामो दाबो हंगे गेस लाइट फाते ता किसान बागान सागो खन नागान मा बाची खा नाइटी खाम थांगा मु नाइटी या kungan awo phot phaka boom sakai ma tini dui bar do sangkha ani obo o 1 ghonta suk dunu goi tongkhana yas ku sako inko klai mani 1 ghonta suk dunu goi tongkhana pura kosto ngsuka mami songnai no hor mujungna nai mani apuro bo manche basi rusio guys norokle thapa gana ro gas light atom chidi angle haksalo nai di hor bai busuk haksalo obose to bo phati thango norok kisan nai gas light ok bai hor musung hakai kisan nai sai to khai toni rudi kai phate na phano chan thongo nai dia phate ja khata bongno bom sakai ani busana bor thangkai nai tungma se o chia tola se achung jang nai gedi chia tola achung se o yang lama ro nai pheka chia tola sa achung tongo yang khe ma huja kai tongta no khogoi ha tam khai hei bacha tôi omelette khanya na yo mai sia bo gas bo pai thang kai hor musungna ni kosto yai shi op kerbek bai hor umai kerbek hor musungan ta
waisano yago oro yasku kulai rukangkai tabukhay dunugui tongkha pura thwina nai tongkha dunugmani ekdom o ya pha asta joto dunugo o yasku kaisa o kutung nangma sinai di kerbe kutung nangmani ta mayo tokti ba hor khaina kosto gas tongkha kele tokti rok baja khaina ne ahina kisa khaiman ta ukani milok bokong songjak hingke tayo bokhai budok mui gai ombai maisa sinai tini khai gai maisa bai norok mal nei o milok bokong nei o bahna hike janai ta gai maisa bai gana tabukhai diboni time gai mukhoi sinamai jalai na yo o munai hingke moso phul tongo mukhoi sinamai jana bagai mukhoi lak jana bagai eko ber marunai tabukhai phului gurang bai hingke eko lebu obono lak sukai janai mosor bai kacak khayo snam pai gana janai jinai kanoi wan juma buri chakha ijang nai gana makhang wan juma buri no soka surka nongkha tao ka ka sungoro phaimani nge wati phai thas thamali anogo bongoro se wati bongoro hapai khene wati phai gangai thas thamali a haino tonglai kha ro noksara chuklai nge wati kisa chaginar kata engkai iko obokai bau bisa darani bisa amana bam tongkha asukainya sanjang gai paisano munai naising tulang sinai tongkha ta bo phun bai kok sai tongo nung kok sade hello chin nang se video khai tongo ne ado kunjur thebe kok sa hello hin nung boro incho ara hello kai ang video khai kena bobo video khaina hinai mobile chak nogo phai hinu hello malik to amu janai ang mai bujang lai amu janai mo ang mai bujang lai mani to hingke se bujang lai ko mani to ekhe mani to ekhe bujang jana ko mama bo bujang lai ko mama bujang lai ara botha hello I love you hin lai